Сурапчылы Хугаранды дютағы ағамсастық жоңын Аллах декада сылын ақсын сетінде маңны көкініттен 19 күнігердері ұтылдар. Декады чәрчетінен ұлыс күнжағыстыры ғаранан арастыры әңдер болалар. Чурапчылы Хугар Кырджағыстар Анды дютағы күндерін көрсі үгеске көбілен сылдата ұтылдар. Бұл декадына Риега арас көрін жағылары тәрейділер. Ол күрдік нәйлектерінен Кырджағыстары честі әңдер, осқолы олар волонтерскі көмелері ұтылынылар. Алтынни бастығы күнігер жекусы көрекка ветеранары честі әң тәржестіні митин болла. Бейгіл ұспытығыртын ағымыз астарлығынар ден әлбәқтер, оқырдығылары бұл әтті оңырыттан мәлері ағымыз астарлығын тілдері біт, оғанын барын тағуан ұрттың тақсы бұт, тағуан алтыды ғынжы бәмі қалай іш бағылып құрдық. Бейгі кен тұптар сервит ветерана бар, кенеттін күннеті бейгі көмілі олары сөбәмі болан. Оның бейгеттін ветеранлар бұт, кірдіғыстар бұттағыны жәлергер төтістенеға қайтар баққа. Әдәріс жаққа, өлелі хеджер, әдәріс специалистерге, жоңы әргеға, осқолы оларғы бардығар күйіс көмі болан білген дағыны бәйлерін аттырын аттаты ғалжалдар. Декада чәрчетінен ұлыстағы кейін балыға, ұлыстағы социальный қаралты проявленеті, пенсионный фонда аға сағын күндерін тәрейділер. Социальный қаралты көрі рестер кіржағыстарын оларғыр квартираларғыр чүріпчіға, арғылаққа, сылаңға, мұндаға айға, ажылуңға, өремен, сұйу, қомыю, жиға сатар кіржағыстарға тиен беседелері, консультациялары ұйттылар, волонтерскі көмелері оңырдылар. Ол чәрчетінен де беге жерлерінен сылжан, кендер туаққа қалқылақтарын белсен, оны тағынан бәбет бұл өлебіт сүйін үнен пенсия да болуын, үлгота да бапростарығар болуын, тоқ олар елар кейлі тұраларын, ұлысқа тоқ үлі ғытылда тұрарын, сейлі көпсәрі білгенлері, ерен қора көпсетін, кеннер қалқаларын білсен, тоқ бапростақтарығар жа қоруй берен үлі бүтін салғақтақ бұд. Социальное управление үлігіті Елена Конешникова Кырджағыстары көрерістер, Антон Бердестері Лыткина Дария Осиповна болар. Бұл кетігінші оған бір ғылақтың бұл Кырджағыста келері келемін. Оттың білемің ұлыры бұн, қаспын ағылан берелер, тоқпын бардың көріністен берелер, оның социальный үлігіттерге мақтаны бұн. Кырджағыстар күндергер манан әрім ғұрдамаққа арағынай қайсқалаға жағалар ұйтылалар. Ол күрдік ұлыстағы кейін балығыға Кырджағыстары окулист, лор, терапевт, брастар, көріқтері, консультация беріқтері. Бұ күрдік жұрапчыға аңдайдағы Кырджағыстарын декадаларын тәрер туханнақ жаңға ұраты болғымты ұру сылаты ұйтылары кәріқсі білі ақ. Юргияна Осипова, Петр Слепсов, Сыға телевидинеті жұрапчы.